siullermik fiskeskipper 3 grader tiguara atuarpara ukioq siulleq. Soorunami atuaruteqarpunga arlalippaalunni. Taamanikkut tassa sorarumeeqatigiittut, ingerlaqqittut arlaqarpugut aamma amerlanerpaat ingerlaqqipput taavalu 88, 89 tassa taanna angallatitaareeraluarlunga allamik naalagalaarlugu aallaraajarniarteqqaarlugu. Ja, 89-imi soraarummeerpugut upernaakkut første grad fiskeskipper tigullugu. 1948-mi juulip qulingiluaani inunngorfiga. Tassa aakani napparsimavitoqaq. Nuummiu aalisartoq piniartorlu Johannes Heilmanni Akappiaq inuussutissarsiornermini aqqusaagaqarpassuaqartoq ukiunilu qaninnerni inuunermini imaannaanngitsunik aqqusaagaqartoq aqqusaagaata ilamininnguinik angerlarsimaffiani Tuapannguaniittumi Nuummi oqaluttuartilaarlugu. Silattorpunga imaluunniit misigilerpunga tassa Iqalunniarfimmi. Narsap Kangerluarsorutsip kujataatuinnguani ikkattut. Tassa aanamma 1952, 53-kkunni imaattoq. Kakakkaak. Tassa misigeqqaaqqaarfiga inuuneq. Avatangiisinut misilinneqqaaqqaarfiga. Aanagigaluara 1994, uttoqqatsoq 54-imi aanaartoornissama sioqqullugu. Arnangaatsigaagami Holmikkormiuugami. Imaattoq, taava kakakkaanga tassa imaattorpunga. Misigisakka aallartipput. Ataata tunngavioq taamatut. Aalisartutut piniartutullu ingerlalereerluni. Ukiorpaaluit 50-ikkut tungaanut umiaaqqallu aallaavigalugit taava 51-imi pujortuleeraartarluni. Tassa tamakkua aallaavigalugit pissutsit taamanikkuminngaanniilli immaqa sukkasuukannermik immaqa tuaviornerunngikkaluartumik 55-imi, 54-imi imaattoq angallatitaarniarluni taamanikkut Nuummi pissutsit, nunatsinnilu pissutsit aallaavigalugit kriminalkontoriinnarmik aallaaveqarallarmat. Taava makkua landsrådikkut annertunerusumik iluamik avammut aqutsinermik tamakku sulisut saniatigut kommuni, Nuuk Kommunia taamanikkulli taamatut taaguuteqassagunarpoq. Kisianni kommunalbestyrelsi aallaaviunerpaalluni taavalu naalagaaffiit tungaanut pissutsit aallaavigalugit erhvervstitsikkut tamakku pilereernikuupput aammalu taamanikkut assurandørinik taaneqartarputik ringi taaguut aallartinngikkallarmat. Tamakkununnga allaat tassa pappialatigut takuneqarsinnaasut aallaavigaat angallatit inuunitsinni tunngaviliilluinnaqqissaartut siulliit ilaat tassa Ngiina siulliit tamakku. 1955-imi pisarisaa. Ukioq siulleq maani soorunami arfanniutigilereerlugulu pigilereermagu. Taavalu aamma sinerissami angalaarneq aallartipparput. Aallartippaa imaattoq Itillimut siullermik. Sisimiut kujataatuinnguanut taamanikkut Greenland angujarsuarsuaq tunitsivioqqaartoq, makkunani soorlulusooq ukiut makkua ilaannikkut saarullinnik tunitsiveqartoqartartoq. Taamaalilluni aamma taama nataarnanut tunitsivittut Uummannaarsussuup eqqaani Itillit kujataani nataarnarniaqataasunut taamanikkut aallarteqqaaqqaarpugut tassa. Taakkunangaatsiannguaq avannarparluta Sisimiut kujataatuinnguanut Itillimut. Taavalu tassa 1956-ikkunni taamanikkut. Taava kingorna ukiup tulliani aamma tassa aalisarneq ingerlaqqissammat Qasigiannguit taavani Diskobugtimi aajana tassa angallanneq eqqarsaatigalugu angallatillu ingerlasinnaassusaat sukkassusaat tunngavigalugu ullut marluk pingasut ilaanni sisammertarlugit aqqutaani piniarniaatigaluni taavunga 1957 aallartiffiuvoq raajarniarneq. Raajarniarneq pitinnagu taamanikkumut sikuusartorsuummat tassa inuppassuit taamanikkuminngaanniit ilisarisimannitsigut imaluunniit taamatut aqqutaani avannamukaarnermi piniagassat taamanikkut tassa killilersuineq eqqarsaatigineqanngilluasarallarmat. Illoqarfiit ilaannikkullu aamma nunaqarfiit tikilikkani ilimagisamigut ilisarisimalikkallu ila tulaassivigisarlugit tassa avannamukaarnermut tamakkua aalisarnerup saniatigut aammalu pissarserusussutip tunngaviatigut tassa tulaasillattaarluni avannamut ingerlaartittarnerput eqqaamasarpoq. Ukiut kaajallakkiartornerani piniagassat aallaavigalugit tassa nunaminngaanniit illutsinninngaanniit isikkivipput. Tassa akia aajanna nipisappassuarnik pisaqarfigisartakkat ilaa. Taavalu sinerissami eqqarsassagaanni avannarliit nuunnguaninngaanniit tappavunga saarulleqarfiit assigiinngitsorpassuit aallaavigalugit aalisaamik aalisartarfiit tassa aallartittarput tassani. Ukiut makkua pissutsit aallaavigalugit kisianni mianernarsipajaarnikuuvoq kuuffiit assigiinngitsullu eqqaaneqartalernerini, kisianni tassa peqartuaannavippoq saarullinnik. Taavalu silamut qiviaraanni tasamunga kimmut tassa immamut ammaannartumut. Tappikani sinittarfimminngaanniit ukiut ingerlanerini aallarnissamut qanoq silap immallu pissusaa isiginnaarlugu aallaavia tassa erniinnaq takuneq ajornarunnaartarpoq ilumut ullormut qanoq pilersaaruteqarnissaq tunngavilissanerlugu. Sineriak taamaattoq taavalu isikkigut taamaattoq tassa akerput Nuup akia miterparpassuarfigisarnikuuara aamma tassa. Akunnaaninngaanniit aallartillunga sinersigaangama tasamunga piisatsillugu allaat kangeq angullugu. Tassa ullaakkut iteraanni ingammik umiatsiaararsuinalernerup nalaani sila qanoq issusaa takuinnarlugu tassa aallariartornissamut tunngavissaq aalajangertarpara. Kangerlorujussuagut Nuuk Kangerlussuani taaneqartarpoq kisianni sulloqarpugut pingasut. Qussuk, Uummannap sullua, taavalu Ameralik kujammut saakkaani. Tassa taakkua sullorsuit, aamma soorunami Qoorngup sulluani taanna taaneqartarpoq aamma Qoorngup tungaani taakkua. Taakku tamarmik aammalu aalisagarpassuit, immap itissusaa aallaavigalugu suut piniarniassagaanni aalisarniassagaanni aallaavigat tassa. Taagorneqarsinnaagaluarput, ukiut kingulliit aamma sungiusimaneqalersut arnarlunniarnerup nalaani upernaakkut. Qussummut aalisariartarneq, siornatigut aamma tassa timmiannguit aallaavigalugit nalunngereernikuuarput taamani aamma tassa. Tassani bundgarnersortarfiup upernaap ingerlanerani aamma arnarluppassuit nalliuttartut tassani. Aamma tamakkua aallaavigalerput suaat tunisaalertarnera aallaavigalugu. Aalisakkat allat suluppaakkat saarulliit qeeqqat nataarnat allallu tassa ukiut ingerlalernerani aallaaviat taannaajuartarpoq ukiut, imatut, inuppassuit eqqarsaatiginagit kisianni Nuup inuisa aammalu avammut tunisassiulernerup KGU ingerlatinneqarnerani tamakku pissarsiarineqarsinnaasut ukiut kaajallakkiartornerat eqqarsaatigalugu tunngavissaq amerlasoorpassuanngoriataartarput. Aammalu qanoq tunisassiarineqarneri, oqarluaannarluni mutinngoriartuaarnerit tunngaviani tunisassiornerup qerititerineq aallartittut aallaavigalugu tamakkua tassa nalliuttut tamaasa piffissap ingerlanerani tunisassiornerup tunngaviini, aallartinnissarfiujuartarpoq. Ukiut kaajallakkiartornerat aallaavigalugu. Kangerlussuagut eqqarsaatigiinnarlugilluunniit, ukiut makkua imaarsinnaanngitsuusaatut atorneqarput. Aamma tassa ukiut nutaanerusut, allorujussuassagaluaqaluta kisianni tassa qaleralinniarfissuanngornikuuvoq Nuup Kangerlui, qaleralinniarfissuanngornikuupput. Tassa imaappoq aamma sinerissap qanittuani aalisarneq. Avannamut qiviaraanni taavanngaanniit ilaatigut nutsertoqarluni aamma assigiinngissutaa una tunngaviulluni maani kvote atunnginnami. Licensi taamaallaat pivoq taavalu killeqanngitsuusaamik qaleralinniarneq ingerlalluni. Soorunami ataqqisassaavoq Pinngortitaleriviup isummertarnera pisassat aallaavigalugit. Kisianni aalisartut namminneq piniartullu piniagassanik aallaavigalugu tunngavini nalilersorsinnaasariaqartarpai imatut oqarluni: Naammattorsuarmik sineriassuarput peqarpoq. Uagut inuiannguit kalaallit imaaliinnarlugit nungussinnaanngisatsinnik. Soorunami ataqqisassaapput aalajangiisartut, siunnersuisartut taavalu naggataatigut naalakkersuisut aalajangernerat. Kisianni taamanikkut pisoqarpoq imannak allaat ukioq qiteqqutiinnartoq pisassaaruttalerluta. Kalaallit aalisartup tamanna akuerisinnaanngisaannarnikuuaa. Pissutigalugu nunamini ilisimasaminik aammalu misigisaminik ullut tamaasa qanoq peqartigineranik ima takorluunnani misigalugit tamaasa pigigaluarlutigit killilersorneqarneq naammagittaalliutigalugu assersuisoq sinerissua atuupput taamanikkut. Annertunerpaamik tassa umiarsualiviup matusinertaa taanna aallaavigalugu. Kisianni tassa aamma qujanaatsortaqarpoq, allatut ajornartumik, kingusikkaluaqaaq ukiut arfinillit qaangiutereersut eqqartuussivimmi tunniunneqarnermut allaat kinguneqarami. Taanna, taava aamma inatsisit aallaavigalugu eqqarsissagaanni taanna kingusinaaraluartoq. Inunnut ataasiakkaanut arfineq-marlunut tuppoq, 15-imi. Eqqumiikkaluaqaaq oqassagaanni Sisimiuni pisoqallatsiariarmat. Taava usimaannaa Nuummi ima pisoqarnikuuvoq. Qaqeqqippaat taavalu inuit arfineq-marluk eqqartuulluta arfineq-marluk. Taava tassa uggornaqutigisassaa aajuna. Inuttut ataasiakkaatut misigissutit aallaavigalugit taanna nalunaarluinnaq eqqarsaatigalugu. Soorlu 12-13-ikkunni kommunalbestyrelsimi qinersinermi akuliukkaluarpunga aamma. Taava taanna ukioq manna pisussaq ukiut sisamat qaangiunneranni aappaagunik qinersinissamut. Akuliuteriarsinnaajunnaarsi taagama eqqartuussaanikuugama. 87-imi sananeqarpoq. Taavalu 88-imi upernarnerani aamma nuliarigaluara nukarliliarpullu ilagalugu aamma sinngikkiartornerani allaat tamakku angalaffigaagut. Taavalu atortulersornerani qimakkallariarlugu maaji qaammat aallugu aallarpugut, taamanikkut inuit tallimaalluta. Maani Skipperskolemi ilinniartitsisoriginikuusarput aamma qanganngoreersoq Jaakuaraq, Jakob Kleist. Taanna naalagarissassutigu uanga 3. grad fiskeskipper angoreeraluarlugu kisianni 1. grad pigilertinnagu imarpimmi ikaassussaatitaaneq taanna aatsaat piulertartoq. Taanna aallaavigalugu tassa. Jaakuaraq naalagaralugu uanga aquttuullunga taamanikkut tassa aallernerput, maaji 25-ani maanngaanniit aallaratta. Juuni 10-ani Danmarkiminngaanniit, Sannavianinngaanniit siullermik Hirtshalsimut qalersuit allallu saarlaartukkut allallu tamaasa aajortoriarlugit. Juunip 10-ani ikaarluta aallarpugut. Tassa soorunami sila imarlu apeqqutaaqaat taamani. Aamma imarpissuaq kialluunniit eqqarsaatigisinnaavaa aajuna umiarsuit ullut tallimat arfineq-pingasut ingerlaarfigisagaat uagut ullut 14 atoratsigit. Nallikkagut aammalu taamanikkut misigisat sakkortoorujussuupput. Soorunami taanna aallaqqaammut Hirtshalsiminngaanniit atortussat tamarmik orsussarlu allat taqussallu tamaasa nassarlugit aallarnermi aamma angallatinnguaq nutaajuvoq, nutaarpiarpiaavoq. Suna tamarmi atortut nutaajupput motorit allallu atortorissaarutit sumiissorsiutit radarikka suna tamarmi. Tassa imaattoq. Savalimmiut tungaanut ulloq aappaa qeqqa, ulloq aappaa naangajallugu tassa ingerlaarpugut Tórshavnimut aallaqqaammut. Tórshavniminngaanniit tassa tikikkiartoratta imarsuaq, alianaassuaq, aamma videomi aamma takuneqarsinnaajumaassaaq qanoq ililluni ingerlaarfittuuneq. Kisianni tassa 6 tiimiinnannguit Tórshavnimi ingerlaarnerput tunngavigalugu orsersoqqinneq taqussanillu, imaattoq akunnattoorsimagutta aamma ilaseqqilaarneq tunngavigeriarami. Tassa 6 tiimiinnaq piareeriarluta aallaqqippugut. Sunaaffa tassa imarlummut pulalereerluta una Europa nunataaninngaanniit avalannerminngaanniit imarpimmut avalavinneq Savalimmiuninngaanniit aatsaat Tórshavniminngaanniit pisoq taanna eqqarsaatigalugu. Tassa aamma videoliamiippoq qanoq naalakkatta. Angallamik naalagarisatta qanoq oqalunnera. Tassa misilittaaneq nutaavimmik angallammik. Taamatut aallartippoq, tassalu ikaarfipput taanna Savalimmiuniit Islandimut, Vestmannaøerne. Taakkua tassa aamma qaqqat anittartoqarfissuupput, taassuma illoqarfittaa Vestmanna toraarlugu taamanikkut aallaavi taanna ingerlavoq. Taava tassa taakku ullut ingerlapput, tassa juunip qulingata kingorna ingerlaarnermi tassani Vestmannamut tikikkiartulerlutalu radio soorunami silassaq tunngavianik aallaaviunerpaammat imatut makkua massakkut pissutsit tunngavigalugit qarasaasiakka tiguseriaannarneq ajornarallarmat satellittikkoortumik sumiissorsiut atuinnarallarmat kisianni radio tunngavigalugu silassaq taagorneqaannavikkallarmat. Tassa kalerrisaarisoqarpoq anorersuarnissaanik Vestmannamut piartuarluta. Taava apuukkatta ulloq aappaa qeqqa tassani anorersuaq taanna atuuttoq qaangiusseeriarlugu. Tassa isumaqatigiippugut tassa aallarniarta nunatta tungaanut, nunap isua ajoqquukkiartussallugu. Tamakku pisimasut tassa una ajunngilaq, atussaavoq soorunami Savalimmiuninngaanniit Islandip tungaanut ikaarneq. Tassa 36 tiimit aammalu døgnit marluk missaanni 48 tiimit akornanniippoq taanna. Tassa imaappoq ullut sisamat tallimat missaanni taamanikkut atoreerpagut. Taamaalilluni imarpik ikaariartornera, imarpiup ikaariartornera. Taava tassa Vestmannaminngaanniit aallaratta. Una aamma eqqaallattaartarpara, aamma eqqaasarpara aallakaatitassiani allaniluunniit. Taanna imaannarsuarmi qeqertaq puttunnikoq. Sort Ø taaneqartartoq. Tassa taanna ungaqqusimaarparput aamma ingerlaarnitsinni kimmut. Taanna atorsaqortoq anorersuaq. Tassa isumaliorluta ingerlavigisaalissaqaagut. Kisianni tassa aamma døgnit missaanni ingerlaannerluta aamma anorersuaq suaq allat takkukkami. Taassuma iluani taamani videoliortarput assiliinngilarluunniit pissutigalugu siuani pisussaaffinnut aallukkamigit nerisitsinerit allallu. Tassa taanna filmiliami ilaanngitsoorpoq kisianni assiinnartigut aamma takuneqarsinnaasumik persorip pianik. Siuata inaata matuaninngaanniit assumut samminermut soorunami aqumut sammigami qanoq qaqortuinnavissuusoq aamma assiutimi ilaanniippoq. Taassuma uppernarsaritaasinnaasoq anorersuup videoliarinngikkakkaluarlugu imaattoq. Kisianni tassa atorsarulernerani taanna anorersuarsiornersuarput ullut pingajuat qeqqa atorparput imarpiaq qeqqani. Taamaallaat tassami taamaallaajunngikkakkaluarpoq. Ammassalli radiua taamanikkut Tasiilami taaneqarneq ajuleqarlarmat sioqqullugu tamanna. Ammassalli radiua 6 tiimikkaartumik attavigisarparput, positionerput taasarlugu, ajunnginnerput taasarlugu. Taamanikkullu tassa immaqa taanna anorersuarsuaq. Uanga eqqaamasakka aammalu misigisat aallaavigalugit uanga misillerfigeqaara soorunami aatsaat misiliitigalugu imarpik ikaajutigalugu angalatinnguaq anginngitsigisoq kisimiillutalu imarpik ikaaratsigu taama. Taanna taakkua 60 tiimit aquttarfimmi uanga annertunerpaamik miserratigissanngilara taamanikkut. Aamma nangiarneq pinngikkaluarlugu kisianni aqajaqqup imai aallaavigalugit imaattoqarmana taamanikkut nagguteeraannannguaq iisarileraluarakku misigassanngilanga meriarlunga taamanikkut. Kisianni tamakku aallaavigalugit sungiusaat annertunerpaarpaaq imarluttorsiornermut tassani aamma tiguara taamatut aamma sungiusaatsut. Kingornatigut oqartalertoortaraluarpunga imaattoq imarpiup malissuit tamakkua 10 meterinik taaneqartartut. Ilaatigut atoratsigit tassa taanna tomgangimut angallatip ingerlasinnaanera sakkortusinnaveersaalaaginnarlugu imalissuit qaaniitsinnikuugamik. Tassa majuarutta taamatut, majuarutta taamatut oqartarmat. Malilluta taassuma qaavaninngaanniit sisupilooriarluta tulliani taamaalilluta aamma taanna ingerlaarnerput atornikuuarput. Qatsorsiillugu anorersuaq. Ja, taamanikkut erluunnguminartorujorujussuuvoq. Taava angalatinnguaq soorunami pertujaappoq usinik ulikkaarami. Orsussap imaattoq marloriaamik usiuvoq. Dunkit, ja, imaluunniit nappartarsuit 22. Tankii nammineq 4400 literigami. Marloriaammik usilluta lastimik 16 qaavani arfinillit nappartut taavalu tankit Vestmandaminngaanniit soorunami ulikkaartut aallarullutik. Taava atorsarulermat taanna anorersuarsuaq atoriarlugu 60 tiimit ingerlaneranni. Tassa pissanganartua aamma naalagarput freersimaartunga uanga aquani Naalakkap inaani sinittarlunga. Ikerasuttorput iserfigeriataarpaanga, pilerpaanga taamatut asfalisimatta kingornatigut. Maskiinalerisorlu, motorilerisorlu, isummersulersimagaluarlutik immaqa Nuup tungaanut orsussaq amigalersoq. Solaarissorput. Tassami sikorsuit naligigamikku taamani. Aamma soorunami Naalakkatut akisussaaffik eqqarsaatinik piginnittugut saaffiginnissutigivaat taamaalilluni uanga aquttuinnaagaluarlunga kisianni soorunami angallatitaartutut ikaasinerput taanna aallaavigalugu qanoq pisariaqartissimagamiuk aperiartorpaanga. Oqarluni Nuup tungaanut amigassangatillugu imaattoq utertariaqalissanerluta aamma qanoq isumaqarnersunga aperiartorlunga. Oqarfigaakka anorersuaq atoriigarput una. 60 tiimit ingerlanerani assoralisimaffigisarput aammalu taama annertutigisumik imaattoq aqqusaagaqaqqikkusunnanga oqarfigaakka. Motorilerisoq naalagarpullu orsussaq uuttortaqqinniarsiuk uanga uteqqilluta. Taanna misigereerparput aamma taamatut ittumut pulaqqikkusunngilanga uuttortaqqillugu uppernarsinialaarniarsiuk ilumut amigassanersoq. Taava soorunami halv time, en timemillu akornanni muloriarluta takkupput. Taava tassa oqaatigisaat tulluusimaarnartut imaluunniit eqiallannartupilussuuvoq oqarmata imaassinnaavoq Nuup tungaanut 400-500 literit missaanni sinneqarsinnaasoq. Taava oqarpunga tassa ajunngilluinnaqqissaarpoq assumut ingerlaqqinniarta ajornanngippat uterluta allamut pulasooqqinnissara uanga quiaginngilluinnarpoq. Tassa taanna misigisaq perorsaat annertunerpaarpaarpaa aamma tassa angallatteqarnermut tunngatillugu. Tassa ukiorparpassuit ingerlaneranni perorsagaalernerup kingornatigut nammineq inuttut ataatamut taamanikkut kiffatut imatut inuttatut angallamik eqqarsaassagaanni qanoq piumaffigineqarneq imatut sukanngassuinermut aallaavilersornera pissuseqartoqartarami aamma angallammi piginnittut ilai peqqarniittorsuarmik pisortut naluneqanngilaq sineriassuatsinni. Kisianni tassa uagutsinni imatut pisoqanngilaq. Soorunami naversittarpugut ilaannikkut sallaatsumik paasinartumillu sukanngassuinersuaq pinnagu. Taava kisianni inuttat allat eqqarsaatigissagaanni uagut tassani imminut eqqaavugut ila qatanngutikkalu taakku eqqarsaatigalugit. Taamatut aalisarnermut piniarnermullu sungiusallatsikkiartuaarneqarneq aallaavigalugu qanoq pisoqarnikuunera. Taamatut naatsunnguamik eqqaariinnarlugu. Kisianni tassa nammineq angallataateqalernerup allallu eqqarsaatigalugu misigisimanartuaannavippoq. Inuit angallammi ataatsimi rajarniut eqqarsaatigissagaanni tallimaasussaatitaapput. Kisianni soorunami aamma sisamaannaasinnaapput. Pisassat atortullu aallaaviullutik qanoq oqimaatigineri atortorissaarutit nutaanngoriartornermini pisarilliartorneri taava inuttanut aamma aallaaviusarput. Aqqusaartuarparpassuit ilagivaat inuttat assigiinngitsorpassuit ilai aalajaatsuusarput qujanartumik aamma iluaqutaasaqaat nammineq piumassusertik aamma inuussutissarsiorusussusertik aallaavigalugu taamatut inuttaasartut arlalipparpassuit aqqusaarpagut namminneq aamma eqqaamannittoqassaqaaq qanoq iliortoqarnera taamanikkut ukiut ingerlaneranni.